dis dans quelle occasion nous réunis là? Nous réunis dans l'occasion pour nous fêter 29e chorale Fête de joie. Dans la chapelle Notre-Dame du Mont-Carmel de Pèlerin. Ça veut dire que nous avons 29 ans depuis nous exister. Oui. Pendant 29 ans, ça comment ça y est? Comment chorale a marché? Bon, chorale a marché très bien. Mais problème nous gagnons, difficulté que nous gagnons. Dans l'année 2023, nous fêtons sans prêtre. Nous fêtons sans prêtre, ça a été un problème en pile. Nous sommes stressés, nous avons crié, en pile problème. Mais nous ne pas découragés, nous continuons à travailler là. Nous continuons à travailler là. Nous fêtons 29e année, même gens. Mais nous ne pas découragés encore. Bon, nous vivons continuer parce que l'an 2023, nous fêtons sans prêtre, même la communion que nous pas gagné, nous fêtons fête de joie, nous joignons la communion. Nous satisfaits de ça. Mais le problème nous vient gagner qui plus, nous pas qu'à servir dans une communauté, dans une chapelle, pour nous servir sans prêtre. Ça nous en pile problème. Bon, juste l'église là, t'es venu en faille. En pile monde t'es quitté l'église là pour raison parce que nous pas de prêtre qui pour résider la messe pour nous. Bon, qu'on y a là, nous venons reprendre l'activité là. Nous commencer à bien monde. Nous commencer bien monde. Mais juste ça nous besoin pour cardinal la dégager le fait cool qu'on est pour les ban nous prêtre parce que nous pas arrêter tout le temps dans fait noir parce que nous marcher jusqu'à que nous pas capable. Nous senti que nous bouquer juste yo ban rendez-vous sur rendez-vous n'aller. Nous senti nous bouquer en pile. Kounya nous vinn rete nous pas marcher derrière encore. Bon de toute façon je dit encore que 2024, nous ne pas fêter sans paix. 2025 cap fini? Non, 2024 égale la fête patronale. Ah ok, qui la fête patronale là? Qui mois? 16 juillet. Okay. Nous ne pas fêter sans paix. C'est pour dégager, pour nous nous paix. Parce que généralement, est-ce qu'une chapelle doit avoir un paix là-dedans? Non, une chapelle qui réside sur une paroisse. Oui. Avec des paroisses qui pour bonne prêtre, pour résider la messe pour nous. Ok. Mais que si on pas décidé pour il y a une obligation pour nous chaque dimanche? Chaque dimanche, non, il pas qu'on bon chaque dimanche, mais il y a tous les suites de suite. Okay. Mais que si prêtre qui était bon nous, il pas décidé pour venir faire la messe, à moins que parce que nous-mêmes nous prêts, nous paré, n'attend un cardinal là, nous pas de problème, lui mettre voyer nous quasi. Parce que nous avons local, nous can recevoir en paix. Okay. C'est ça nous besoin. Ah, nous besoin en paix actuellement là. Oui, nous pas de problème, nous can recevoir. Nous avons local. Pour ne pas gagner paix, gagner vie que bah ça yo pas venir là du tout. Du tout. OK. Même cardinal là tout d'abord me penser que le t'a voyer un monde venir visiter travail là, venir visiter l'église là, il pas jamais faire ça. Il pas jamais tout quoi pour voyer un monde. C'est dit que nous laguer comme si son petit poule qui laguer. Est-ce que n'a continuer à aller beaucoup côté cardinal là? Bon. Nous pas n'a fait une dernière. On a fait une dernière intervention. Oui, on a fait une dernière intervention. Si que les babas nous une bonne réponse, c'est ça qui décide pour le faire la fête parce que nous avons un petit pèlerin qui dit nous si que nous fait pèlerin à passer 2024 là passer sans prêtre sans pas vrai prêtre ban nous parce que l'a sorti pour au prince à toutes médias pour les venir ici parce que ça yo pas venir faire on a fait quand même depuis que yo pas ban nous un prêtre qui pour résider la messe pour nous. Est-ce qu'on dit que c'est plus gros problème l'église là? Plus gros problème nié. Plus gros problème nié. Ça veut dire que tu as plus de monde dans l'église à cause des Oui, à cause des crises ça, tout le monde yo bail. Moi pense que si vient gain paix qu'on y a moun yo ka retourner? Oui, tout le monde a retourné. OK. Oui, parce que y a un pile monde c'est là c'est pour faire parce que faut que joindre la communion. OK. Faut que joindre la communion là bien gardé depuis mois de mai fête qui nous joignent prêtre.
Depuis là, ça, nous pas chambre jeune prêtre. Ok. Là, nous D'abord, demandons. oui. D'abord, même baptême pour nous faire baptême, et yo met opposition, nous pas qu'à aucun côté pour nous faire baptême. Si que la naissance, si nous n'en fait sous pèlerin, nous allons faire baptême. Nous, l'autre côté, c'est refaire pour nous refaire la naissance. Ok. C'est-à-dire que ça, yo fait la ferme conviction. Yo. Ça veut dire c'est pini, à pini nous. Là, nous demandons prêtre pressé. Oui, c'est pour nous prêtre, pressé. Mais est-ce que l'église a habitué charger avec monde? Oui, l'église a connu plein de monde. Ok. Ok. On a fini, oui, mais dans le cas d'activité, nous, pour faire quoi là, nous comptons faire un peu d'activité? Oui, on peut l'activité. Bon, année là, nous comptons faire grande réception. Donc, année nous pas fait. Ça passe pas de moyen? Pas de moyen. C'est bien. Message que m'a lancé, nous avons besoin de prêtre. Pressé pour cardinal la dégager. Fait pour qu'on est, pour nous prêtre. Parce que c'est ça nous besoin même. C'est problème ça nous gagne, problème prêtre. Nous avons un problème l'église là, tout nous besoin. Travail l'église là, bon. C'est la communauté qui a fait travail. Ok. Parce que non seulement nous avons besoin de prêtre, mais l'église n'a pas bon tout, non? Non, nous pas un problème. Nous pas un problème ça. Nous pas un problème ça. Nous pas un problème ça. Je vais prêtre là bon nous jeudi. Demain si Dieu veut tout bagaille fini. Merci, comment elle est? Moi relais Altenor Marie-Edlène. Merci Alten.
Thank you.